Nisoenggipa sakantikon iani gitalgipa video-na rimchaksoa, jekon na·simang da·o phone screen nikna gita man·engachim. Ian da·al pringni 2 ba 3 bajini somairango Nangapha Dagar songo dolong donggipao a·kuangchi chokonangenba accident ong·aha. Ian koborko man·ani gitade garirangde alamala nosto ong·aniko man·aha. Indiba manderangde rasong gnangbee nokgipani ka·saanichi name dake jokna gita man·aha ine koborna parakataniko daka. Na·simang video-ko nike uina gita man·gen. Ia video-ko nikon aiao inmanpila indiba manderang rasong gnangbee jokna gita man·skaha. Da·o na·simang video-ko niangbo, anga kan·dike video-ko na·simangna mesokatenga. Ga·sujok, Alto nage obosta ong·taijok, na·simang niangbomo. Dake a·kuangchi bilonangjok. Oi, isua. Da·si pringo 2 baji somoi ong·genkon aganenga. Ian dakpile maiba mamungni ong·kujokon, mandede aganani gitade mamung ong·ja namo. Ia. Uchini dake bilsubana. Ia. Ia. Ian Nangapha sokna skang skang dolong donggipao ne. Talning dakgipa dolong donggipao. Ian ramade dakpile talningde ong·jachim. Talningde ong·jachim ian nibomo. Ia, talningde ong·jachimba. Ia gita bilsot maiba isu anga, maiba ong·akon bisong asolde chu·onge salani a·selba ong·akon ia. Talningde ong·jachim. Mandede aganani gitade mamung ong·jana. Indiba Altoba mamungde ong·kuja, ia uchi a·ao su·chipani giminsa maiba ong·aemo, mamungde ong·ja. Na·simang niaibo nikaigenmo. Da·si pringo 2 baji somoi ong·genkon agantokenga. Niaibo ia.